rien comprendre, les Camerounais. On va arriver des morts de faim, du début jusqu'à la fin. On a attendu ça toute notre vie. Si on veut manger avec les grands, il faut gagner. Aujourd'hui, on est des chiens, les gars. Pensez à tout. Pensez que à des bons moments. Vos familles. Si on gagne, qu'est-ce qui va se passer ? Si on gagne, qu'est-ce qui va se passer, les gars ? Ils vont dire les Comores, ils existent. On veut entendre les Comores, ils existent, ça passe par là. Il faut tomber gros. C'est aujourd'hui, c'est maintenant. Il faut qu'on les tombe. Faut même pas match nul, c'est pas quoi, on les tombe. La Fédération comorienne de football comme membre 207 à la Fédération internationale de football. Les Comoriens sont enthousiasmés. Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Ndo mpango makhsus wahatru ikao rika rinikana miadi ya ukana ngaridjo hondrana ye masihu ya leo, leo mfumbili. Tsi usiku kawaida ikao suka wadzima, lakini holiho ye ntsi hatru randzi yihulukiha ngendao yandzihe ye tarehi yahao ha wino mudu harimwa o ulemengu, harimwa le bara lahe Afrika. O usiku wa maudu ngwadjo ndjia ho Salamani, o wana wawakilio le Gombesa, o wawakilio ye masiwa mane yahe ye ntsi ya Komori. Ngwadjo uraye bismillah shando shema o usiku wa maudu, baanda ya walawa harimwa ze ntsi nyitwahirifu, harimwa ze ardhu nyitwahirifu za Maka na Madina, ili hwenda watufu, ili hwenda waombe ze dua, ili hwenda wadjitawakalishe Mnyezi Mungu ne mtrume wahe. Wazuru ya Alkabati Sharifu ikao yo nde kibla yahatru si maisilamu, ili ure kabla ya yorenge ndzia udjo wasili Yaounde, ho ntsi dju ya Cameroun. Lakini hunu ika ulazimu ike warengwa mfano wahe ye madhwamana wahe ntsi ya Bushini, ngasina zaidi ya maha mili pvanu. Baanda ya Bushini ika urenga funvu ha mara ya mwando, ye rais wahe ntsi ya Bushini hafrete avion makhsus ili yawabaliye o ematashi uno wahe ekipu ya Bushini wende wasaidiye ye majoueur wahao. Kinyume nizo Colonel Azali Assoumani yafanya ndaye na ye sirikali yahe. Hunu badala ya urwaya ye masupporter ikao wo ndo wako utramvu ye ze ekipu zaho ulemengu, Colonel Azali Assoumani hatsauwa apvo nge yarwawe ra garatidja ye famiyi yahe, nana ye gouvernement, ili wende harumwa eze liteli nyitukufu ndrahafu zahe entsi ya Cameroun. Na hunu ye masupporter wahe ye Cœlacanthes ngwadjihundrao Moroni warandraiha, ba hata ye club de supporters ikao yo udjihundra iho undro Moroni ha urambe ho masiwani, irendwa tsi hindru. Almuradi, kedjatsongeza ya ukana ye masupporter ha urambe owa Komori kwawatsi dingoni mwe Cœlacanthes. Ngwao dingoni heze roho neze dua. Sha izo raona anjabu, izo raona anjabu ngaridjuzisao. Eba rais Colonel Azali Assoumani ne sirikali yahe omwendo wahahe harumwa entsi ya Cameroun, ketsubali ya pvwasi, kena handa yatriye pvwasi ye équipe nationale, hauka hunu riono équipe nationale waroha harumwa ze ardhu nyitwahirifu za Maka na Madina. Wende watawasali, wende waombe ze dua. Sha hunu Colonel Azali Assoumani hamba tsi ndizo ngwandzao. Holiho ndaye, yeye nguwano no wagangi, ngu amini ye mana marandrani, ngu amini ye masahiri. Haukana holiho ndaye Colonel Azali Assoumani hamba ukana Houmed Msaidié nge lazimu ende bangwa, Belou katsudjuwa udjo kanda malendo pvi, hauka Belou kadjaka yapvo, sha ye mawaziri wahe zisiwa, Hawambia ukana haina mndru nende harumwa le siwa lahahe, yende yaone ye mrema bao, ili wabali hwenda Cameroun pvontsi dju, Yaoundé pvontsi dju ya Cameroun. Eba ze dua zaombwa no wana, harumwa ze ardhwi nyitwahirifu za Maka na Madina. Ne midrede, ikao Colonel Azali Assoumani, habaliya wala wana mazati wahahe, habaliya ne mavuri za mawe wahahe, habaliya wakohenda ne ze nyonga zahahe ili waswili harumwa entsi ya Cameroun. Eba iyo kena onda ngamdjo samiha ukana ngamdjuwao ukana ye décoration nge tsongo henda no la nkunu, apvo nge ngamdjuwao ukana ngaridjo ukaza kaza, no ili falakate falakate ye jahazi. Ngamdjo risamihi, eka hunu studio, wadjiri na ikhtilafu wa kitekniki. Inde mana ikao ngaridjuzisao, eba Colonel Azali Assoumani, ye midrede, ikao ndo ya ibaliya. Ne ze fikira ya za shetwani yalo nizo, kazina honda zatriye pvwasi. Rione ukana, haina wakati Colonel Azali Assoumani yarenga funvu harumwa match yahe ekipi ya Komori, wotsoremwa madrede. Inde mana ikao, randza rizishiye nyi mwazamba, kabla. Narishiye ndro, narishiye ndro, izo Colonel Azali Assoumani yazamba, wakati ikao ndo yaka utekeleza ye discours ya. Msaidie kujona bagwa kuni. Wantsu djedje na barendo bi babelu katsi pvanu. Apvo Beni kujenda Djimilime. Pvaya Fretani yende Mwangoma. Pvanu, ze ndrongoo zinu hama wandru, hama Wakomori ngwafanyao bêtise ze ndrongoo zinu. Sha riwaswili daraja ndziro haukana ye raisi wahe jamhuri, harenge eze affaire za midrede, harenge ze affaire za ugangi, za walimu, hazitrendeza hakuu hakuu, hata ngwazirengao bêtise. Eba zinu, baadhwi ya ndizo yahamba, yaukana ngwadjo henda Pemba, hauka wandru wadjo henda Male na Bangwa, sha pvasa inu ngwadjo henda hundra Djesu kwa kauranda wana Egypte, izo ikao ndo zarihundra. Nizo yazamba usiku wa juzi, wakati yaka ufanya réception. Ye mafundi wa dini wadaza ngwadungao ze affaire zinu. Ngwaishiyao, ngwaziwonao mzaha. Na pvanu wadiwaza ukana mzaha ula hanywanyi. Haina suna ushahidi, zo kazambishiha. Msaidie kujona bagwa kuni. Wantsu djedje na barendo bi babelu katsi pvanu. Apvo Beni kujenda Djimilime. Pvaya Fretani yende Mwangoma. Wangalizi watukufu wahe ye Facebook FM, hama namna ikao ngamwonao mwishiya izo Colonel Azali Assoumani wa bwana heri yazitekeleza yaukana holiho ndaye eze dua zaombwa harumwa ye Alkambati Sharifu kazidja mtosha. Sha nge lazimuo yarwawe owagangi, yarwawe ye masahiri, ili yende yavurizize eba o usahiri yadjoka hubaliya hwenda Cameroun, mahalani ikao ndo halala ye midrede. Riwono Paul Biya ikao nde dictateur mhuu wahe Afrika uliyo ye makati yanu harumwa o ulemengu hau hurambe harumwa ye Afrika. Hakantsi ho bavuni mwahe. Yapvo ngaridjo nika, ngaridjo uishiya baadhwi ya ye masupporters wahe ye Cœlacanthes, wadjihundrao ho masiwani, wamba ukana baishe walatsiwa, na mwone ye amuru yaho wana, wana wa maha idjuhu. Wana zijana watiti wa maha 3, 4, 5 hata maha 10. Na 11 ngwa, ngamwona ambiance. L'amour d'un pays, l'amour d'un pays, ngamdjo risamihi, hauka ngamwonao yaukana hunu studio ye décoration saiba one zadjiri, hauka ngamwonao yaukana wana équipe ya Komori yende harumwa ze ardhwi twahirifu, ili yende yatawasali Mnyezi Mungu, yatose ye Alkamba, iwombe ze dua hau rambwa ndapvo redjei, hunu Colonel Azali Assoumani, ye zilio hitswani hahe, ndo uka Msaidie na Belu na Afretani, wende waone midjedje. Harwawa, harwawa wamwendesao holiho ngwendo heze nyongo, ili waswili harumwa yentsi ya Cameroun. Colonel Azali Assoumani, eba tsi pvwasi, yendo ngiyo na salama. Eba pvanu uka yarenge avion ndaye na ye famille yahahe, ne gouvernement kamili, na hunu owakoro mpira, baadhwi ya majoueurs, owakoro mpira nde masupporters, hoka yarentsi ye masupporters wahe Cœlacanthes Moroni, yadungane ndaye ne famille yahahe ne gouvernement hwenda Cameroun. Owakomori le suala linu ngamlionao dje? Eba baadhwi ya entsi yahatru ngeandzihao ye tarehi yahayo yaho mpira wa mndru, usiku wa maudu nyi Wakomori ngamdjitamkao namnadje, eizo ikao ndo mwombeyao yentsi kinyume nizo za Colonel Azali Assoumani yazamba. Mdada Biswalihi hadjikubali pvo ramba ba Tchenko, randzi la iho Montreuil, ngaridjo humbesheya omrongoo ili yadjitamke, na urisamihi ya ukana ngamonao, ya ukana hunu studio, ye makati ndanu wayo, ye ze décoration zisi pvontsi, ha ukana kapvatsi shadjo shinda shisupporter ye mirongozi ya Colonel Azali Assoumani. Mdada Biswalihi hadjikubali pvo ramba ba Tchenko, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, Babudi. Barza masihu, mdada Biswalihi. Salama, kheri, alhamdulillahi rabbil alamin. Mdada Biswalihi, leo mfumbili tsi usiku kawaida, tsi usiku kawaida, riko uka pvwadzima harumwa ye mipango yahatru, lakini usiku wa maudu yentsi yahatru ngendo yandzihe ye tarehi harimwa ulemengu, harimwa ulemengu wa mpira wa mndru, sha wadjau, harimwa le bavu lahe ye Afrika kamili. Ha mara ya mwando randzi ye Komori irende hantsi, ha mara ya mwando randzi wo mpira wa mndru wa iburuburu umbishiha, ye Komori ngendjiyao harimwa ye histoire usiku wa maudu. Owana wahe Cœlacanthes, ma ambassadeurs wahe ntsi yahatru, waroha, watsauwa, wende harimwa ze ardhwi nyitwahirifu za Maka na Madina, watsauwa, wende watose ye Alkaaba, hama nde haina, nde haina Islamu, nde haina rêve, nde haina mndru ulo na dua, nge pasiwao yende harimwa ye Alkaaba, yende yatawasali, yaombe Mnyezi Mungu. Hunu, Colonel Azali Assoumani, izo tsi ndizo yazionao hokana, holiho ndaye, nguono owahe midredre, nguono waheze kosomo kosomo, korobo korobo, nguono wahe eze talimalandzi. Haukana holiho ndaye, Msaidie udjo dabangwa kuni, Belu mkinishiha katsudjo djoka dabangwa dobi, sha Afretani, udjo dambwa ngoma, nana wasaya udjo kawenda, ani, hanyisa, mdada Biswalihi hadjikubali pvo ramba ba Tchenko. Omwendo wa Colonel Azali Assoumani, harimwa yentsi ya Cameroun, na hunu ye masupporters wahe équipe nationale, ngwadjihundrao Moroni, owaka ulazimu, wake harimwa eshiwandza, watriye shiuno, watriye nvuu hama nde namna wakozifanya, Colonel Azali Assoumani, ne famille yahe, ne gouvernement yahe, ngwao harimwa ze loteli za luxe, ili umenya ze mali za daula. Mdada Biswalihi hadjikubali pvo ramba ba Tchenko, ngaona mrongoo. Marahaba mendji, mwana Badrudini, beshwa ndjaka ulindia usiku wa leo. Endelea. Sha, kena utsongozeke, mndru kadjurenga funvu harimwa ompango, holiho usiku wa leo, uka usiku makhsusu, holiho londo handani harimwa etarehi, rirengao funvu harumwa ye coupe yahe Afrique, ikao yo uonesa owahodari wahe zentsi za Afrique ndo warengao funvu yao. Apvo holiho e Komori iwaswili daraja iyo, yo wadjibu usiku wa leo, uke usiku wa uombelea wana wahe yontsi, ne ntsi kamili dua, Mnyezi Mungu yadjaaliye rihundrane handani na ushindzi, sha tsi ndo ushindzi wa Azali Assoumani, sha ndo ushindzi ikao wo udjuwa uhundrana na ntsi, ikao wo udjuwa wazini harumwa ziwandza, holiho ndo ushindzi uwo. Mwana Badrudini, ze ndrongoo zinu rika uzilinda. Rika uzilinda uka Azali Assoumani kutsuwaswili harumwa ntsi ya Cameroun. Ikao eka hundru waye, rara nguhundru we telefoni yaho ndo ndo ndo. Wo hundrana ni ze ndrongoo yazidjirisa Cameroun, usiku wa leo, wahe hutuba yetowa iho ikao hapvapvara dhwamana wahe, amfikiri, eka tsi nde Cameroun, sha dhwamana raisi mzamani wahe Afrika, Ikao itsongeze majournaliste wahe ye Cameroun, watusashe hitswa hasibabu lo suala linu. Apvo nge, mwanama Badrudini, Mwenyezi Mungu narihifadhwi. Hukaya Azali Assoumani, harendeha ndo ashadu wahe ntsi yahatru. Harendeha ndo djini ya pewu ikao yo ndo subi ya mwanadamu, mwanadamu hombelewa dua, Mwenyezi Mungu yamtowe ye djini ya pewu iyo ikao yisubi ya mndru. Ikao ifanya, amana yali wazamba uka, wana ntsi yahatru, washila harumwa ntsi ya Arabie Saoudite, hawa dua uka, ikondo mahala ikao, mndru henda, haombo dua, mndru henda, hatsaha Mwenyezi Mungu, hasamihi mwanadamu, haina mbi ikao hazifanya, hatsaha Mwenyezi Mungu, yazindise mndru ye masono ikao, ndo masono mema, ikao Mwenyezi Mungu eka hayazindisa mndru, mndru ongoha. Ikondo mahala ikao, mndru udjo henda, haombo Mwenyezi Mungu, yasaidie umri, mwanadamu umri, yasaidie mwanadamu maesha, ikao ngadjoka matwahirifu, tsi sawa ne ya Azali Assoumani, ikao ndo yayahundra leo. Apvo nge apvo mimi mwanama Badrudini, tsina ukaya mle hakuyu, wo usiku wa leo, hauka handani unu usiku wa dua, wahombelea wana wa hiyoni, wahombelea yesi, wahondrane na ushindzi, wahondrane na mbwana ya kiungwana ikao, ndo zentsi wendo wazitsahe, na ndo ushindzi waho mpira wa mndru. Apvo nge, takuka tsika mndru mpira pvangu wadjau, lazima unu usiku wa furaha usoni mwangu, usiku ikao, uka tsi ndo tarehi, yaani yontsi mwanama Badrudini, haini mwana Mkomori, nguombeleyo, handani, ndo uwaswili waho wana wa hiyontsi, patsike djo latsa, patsike djo latsa mndru, au yalatse mhono, kadhalika shombo shidjo dunga yapvo, eza kadhabili ndo uombeleya ushindzi, ikao ngodjo ubeli ya yentsi marunda, Mwenyezi Mungu yadjaaliye yawahifadhwi, neze mbwade mbi, yawahifadhwi, yawahifadhwi no uyi wa Azali Assoumani, ikao ngurwayo, ye urendeha sumu, ngurwayo, ye shupi, o wanadamu, mahususu, ndo wana wazaliwa harumwa yentsi, mwanama Badrudini. Mdada Swalihi, ika ulazimu ike ye masupporter, ndo wawaswili harumwa yentsi ya Cameroun, hama nde namna ikao zika zambishiha, wala ndo wako urao mpira, baadhwi ya le majoueur, sha wala ndo wakutsongeza ye majoueur wandjia nvu. Colonel Azali Assoumani, badala ya ukana, yafanye dje raisi mwananya Mbushini, wahundre tartibu, ze mali za daula, zirumishihe ha mara ya mwando, ha faida yahe yontsi ne maranya, hatsawa apvo nge, yabaliye famiyi yahe, ragara tridja, yabaliye ye gouvernement yahe, no wakaribu, nana wadjau, na zitembe zitembe, ili wende warumie ze mali za daula harumwa ze loteli ndjema za Cameroun, na hunu ye masupporter wa équipe nationale, ikao ndo wakutia nvu, ikao ndo wakunike mahaba, wana wa Komoro walo pvondze wadje pvontsi dju, watsaiha Moroni kwatsudjuwa ngwafanyao dje. Mdada Swalihi, watsikubali paramba batsengo. Marahaba mendji mwana Badrudini. Izo hakika wo msiba mdziro, wo msiba mdziro haukaya haina kipi ikao, ketsina washangirizi wa koti, ketsina washangirizi wa udjuwa wapvue zigelegele, wa udjuwa warekiyo, ili wasaidie ye mindru, wasaidie ye akili, wasaidie omrondro wahe ekipu, lazima ekipu yoka en difficulté uhusu ze match wazifanyao. Apvo nesa nungo zisuzishemeza, zishemezana hadi ukaya, Azali katsina haja nentsi, Azali katsina haja nentsi ihondrane na heri, Azali katsina haja nentsi ihondrane na utukufu harumwa ye dunia. Sha Azali ngedjo mvungu wa yentsi, hanyi wahanika wentsi yatru ilazimu ihondrane na stishahada sha wema, ihondrane na namna ikao wentsi yatru ihuwe, Azali yafanyeni tartibu yotsi pia, yaredjeze ntsi ningoni. Apvo ngapvo mimo pvahanu o wana wahi yontsi, waliyo. Rowa wahi waandalia wawaswili Cameroun. Rowa tsu wahi waandalia wawaswili Cameroun. Nge lazimu wo, ze ndrongoo zinu, wazionese, watukufu waonese. Waonese Moroni. Nge lazimu watsube Moroni, watsirive nafasi ya ukai, uwo uyi wenda mno. Nge lazimu waonese watukufu wao, harumwa mdji wa Moroni, baada ye kura zi watwani tsiya ikao, e mazwari kwanani wona, e dunia kwanani wona, Sha nge lazimu wo Komori waenshi, ukaya pvanu ye Komori watowa wanao wakablazimu, wadungwa no wananyao, wawende wawatrine kura, zindji djini. Apvo nge lazimu wanese utukivu wo, hosoni mwe sirikali, nano mdjumba wo ndziani, ili wareda zila mtrumwa Mungu edja zinu zitsidjo djiri, oliho nde no pewu, mwanadamu woye wonesa woye ntsi, ili wandru wahundre shifa udungu woye ukaya, ya halali hakika, ize ngeze ndo fanyishiha, idjo kayo mijuza, oliho zo ndjema, sha upande wa Azali, zo tsi mijuza. Fanya za woye, harumwa yentsi, kadhalika uzifanyia wana wanyu tsi, mwana wa Badrudini. Mdala Swalihi, watsukubali uparo amba pvatsi nko ngarihushukuriao, hama nde namna ikao huzamba, ngaridjorenga omrongoo uredjeze owa Komori ikao ndo walio pvanu sinao, rimwambia nakana unu mpango mahsusu, ompango wa leo inu, haukana usiku wa maudu yentsi yahatru ngendjiao harumwa etarehi yaho ulemengu ha daraja yaho mpira wa mndru, osiku wa maudu yentsi yahatru ngwendo yandzihe yetarehi harumwa lebara lahe Afrika, ye usiku wa maudu yentsi yahatru ngendo yadjilindzanyise sawa neze ntsi zahe Afrika. Mwananyasi ripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, mwanama. Yapvo dje? Salama, habari za masihu, wasila sana ndo vikwezi. Salama, alhamdulillah. Wa hadisi dauna Ahmed Abdou Shakur. Ahmed Abdou Shakur, randzi da hunu Ulaya Farantsani. Osiku wa maudu, yentsi yahatru ngendo yandzihe yetarehi harimwa wo ulemengu ne Afrika. Colonel Azali Assoumani, ne famille, ne gouvernement yahe, a Yaoundé, ye ma supporters wahe Cœlacanthes Moroni. Ye équipe nationale, waroha harumwa ze ardhwi nyitwahirifu, Maka na Madina, ha utawasali Mnyezi Mungu, hunu Colonel Azali Assoumani, habala ze talmalandi ne midredre, izo ndizo yazi aminio. Opvande waho, yetarehi maudu ngendo yandzihwa, ha wino mudu no wana wa Komori. Ngaona mrongoo. Oui, mautadifu na kaupara uzuki wangu rikandza ridjuwe za hetenu, est-ce que heli mndru adjo koshinda parisa hetenu, swale lo hundra maudu harumwa ndrongoo za 11 heures. Ngaridjo zamba izo, ngaridjo zamba, sha nge lazimu wo ureleze, eka ngodungo mpango, o mpango, harumwa emada yinu, enamna ikao ndo uionao, no usiku wa maudu, omwandzihwa wahe tarehi yahe Komori, harumwa ulemengu ne lebara lahe Afrika, kabla ya zahe ezetenu. Endelea. O mpango ili rudunga wo, sisi ngaridjiviwao neze ndrongoo yo. Donc, kiasi yokana ngarilekao ekipu yatru pouvoir yaheze ndrongoo zontsi pia, uka maudu, insha Allah, ngaridjo hundro shindji ka Mnyezi Mungu apvendze. Insha Allah. Ehe, ngo omwendo wahe ye sirikali kamili, harumwa yentsi ya Kameruni, na hunu ye masupporters wa Komori, rowalio hondani, rowalio pvondze, wakana uhutadjifu, wandza wafanyilwa coup de pouce, ili wende watriye shiuno ye ekipu yahao, wahe ntsi wa Moroni, she sirikali wadjiruhusu, raore ze famiyi zahao, ndo wendo watembeye, wamenye ze mali. Eba upande unu nguono namnadje? O upande uwo wa madeli wa hambo zuki, uwo ngandzoni wataalamu dani mdoshe damuzu jeza. E mimi, fikire ma betitio ya hangu, mimi tsono kana upande wa prezida ili yaheze force technique za kihahe, sha rimfereshe ya, parce que ritsona maila pouvoir ya ta ekipu, baada maudu, na wadoko kama prezida maili, harumwa ye match iyo nge dondo ke prezida watru nge yapvo, watoto ngwa dodo djuse match. Sha ngapvo masupporters, ngapvo masupporters haukana Gabon, e masupporters wa Gabon ngo yapvo, apvo, wadjoka ushinda ekipu nationale, tsi nde ekipu ya Gabon, sha wadjoka ushinda ekipu ya Komori, maudu Mnyezi Mungu adjadjalia rishinde Gabon, sha ngapvo zila nvu tsena zahe masupporters wa Gabon, eba inge pvanu pvwaka masupporters wa Komori, inge sirikali wakawafikiria yentsi sawa na e raisi Mbushini, ngasina maha mili pvanu ya affréter avion makhsus, ya balio wa Bushi, e masupporters wa Bushi, ili wende wajadidishe ekipu yahao. Kutsona kana enge sirikali wakawafikiri iyo, ani, wadjoka, izo simba mbili zadjoremana. We, izo nde zadjoka na nukta mahususu, yeka mwanama Badrudin, e prezida, haka hatowa avion ibale masupporters. Iyo idjoka, ani wanadamu kiasi yoka wadjoka wamfereshe harumwa zila mbidjana zahe, wadjoka wazizimi hatu ya ndrongoo ntsanu. Parce que wo kweli, idjoka yonesa umuru wahe ntsi ya Komori, ni furaha ndo aloniyo, parce que kiasi ya wakati wandru lo Marseille, Iheli riliyo hunu mndru katsulala yasi wambo tsosiya, ngasi harumwa ndru djana, ritsingo zungule masihu yanu ili rilale neze tenu, ili maudu rundi okana, ngaritsaho shime mkono kwa mkono, kapvatsu djwenda pvahanu, ka Komori, si damu ndzima. Marahaba mendji mwananyasi pvo wadjitamka randzi ndaiho Marseille, ngaridjorenga omrongoo, ngaridjo huredjeza omrongoo ndiho wiho, iho Marseille. Ritsahe mwananyasi Sagafu. Oui, salam alaikum, mwana Mabadru. Wa alaikum salam, mwananyasi Sagafu, habari za masihu? Salam, alhamdulillah. Mwananyasi Sagafu, usiku wa maudu ye tarehi yahe ntsi yahatru ngwendo yandzihwa no ne mabalozi wahe ye ntsi yahatru, ikao ndo wa représenter ye ntsi yahatru ha wema na nde équipe nationale. Hunu Colonel Azali Assoumani ne famille yahe, ne sirikali yahe, ho windjini hawo, ngwadjihundrao Yaoundé pvo ntsi dju ya Cameroun, ne masupporters watsaha Moroni na Marseille. Ye équipe nationale, mwanama Sagafu, waroha harumwa ze ardhwi twahirifu za Maka na Madina, harumwa ye Alkamba, wende watose, wameye Mnyezi Mungu, sawa ne Maislamu, haina haja mndru aitsahao, mndru ambao wasuli yapvo. Hunu Colonel Azali Assoumani, ye nguwazo midredre, nguwazo wagangi, ngwambo holiho ndaye, wao ndo wadjoka udjana wo ushindzi, mwananyasi Sagafu, ngawe na mrongoo. Marahaba mendji, mwanama Badrudini. Sha ina ndrongoo ridjo kozitekeleza pvanu zontsi pia, nge bidi rike makini. Mana, kanise sheria nayi haparo ufanya discours haonesa ukaya, haina ntengweni pvo kabala wa mdjamba nayi. Apvo nge apvo mfikiri ukaya, eka Azali, hanzimia, wana wa Komori, waraze nvu zahawo, wa déplacer Farantsa, warantsi ze équipe zahawo, nezo supplémentaires zahawo, wastehi ye ntsi ya Komori, ridjuwa uka kwadjaka henda wende waundre mapesa, sha waka henda waundre sheo, ili wadovumulwa ndro harumwa wo ulimengu warau ze jeux zahawo, walona utukufu, walona indemnité. Leo wende harumwa ntsi nyitwahirifu ikao wende ngo hadjaliya yo nde ntsi ya mwando pvakahenda pvarwa ze match za upréparo msafara. Sha kazidjondriha harumwa ntsi zindrwadji, kazidjamnika msomo, kazidjamnika mankwi. Sha hadjuwa harenge makutubu. Ndaye na msaidiye wa yatiyo zibani ngwazungulo nayo ne makutubu yanu kwatsudjo uyafanyo mahuyezi walo zameya. Awo mvwa ya hanya. Sha ya ngwatsi ngofanya makutubu yotsaha waredjezo wa Komori digoni. Huono, wananyasi wa Kameruni heli wahima mirondo. Swafi ha swafi. Wasutenewo ye majoueurs wa Komori, ne ntsi ya Komori. Sha huono, hata tartibu na tekniki hata hende he makalima he yaka uyarongowa madeli Papachenko yazonesa apvo, hende havuriza ye zidzomwe zahahe, hasisima dzaha, ili yatso décourager majoueurs ya Kameruni, ya décourager majournalistes wa ulimengu wa Afriki, ili wana wa Komori watsolaaniwa, wasidjiniwa. Apvo ngeze ndrongoo izo ngarilaaniyo, ridi tsena ripare. Rionese ukaya kaidjadjo djo ukiri riyambe hadisi yahe majoueurs wanu, no utukufu ikao rulindao wana wanu waribeliyewo, rike karitiya mna ngubu, harumwa ze ndrongoo ngozidi yazifanyao harumwa entsi yahatru, sha ndo tsoka heni mwana mkomori ulo na imani ne ntsi djoka udjeleza yapvo, na ndo mbe ya ndeze ndjema, Mngu yadjeliyo wana wa Komori watsire mvunduvu, reka finale, reka demi-finale, e makalima oyo mayili ngari considérer ukaya wo wana wa Komori wahundru ushindzi, djapvo yaka ngwaono ushindzi harumwa e dunia, ngwapvepveyao, mana ngarionao surtout ze côté match, ye heli ze ndrongoo zao zibeseo, ngapvo confiance ndziyo ka ngarijo gagner match iyo, insha Allah. Ye namna mwananyasi Sagafu, ukana ika ulazimu ike ye équipe ya masupporters, ika ulazimu ike masupporters wawaswili pvontsi dju ya Kameruni, ili wende wasaidiye ye équipe nationale. Kinyume nizo Colonel Azali Assoumani yafanya, hata wayabaliye ye famille yahe, ne sirikali yahe, ili wende wasterehi badala ya ubaliye masupporters. Upande wa mwananyasi Sagafu. Mimi upande wangu, le suala lahusu masupporters, ne le ikao yezi yago zidi wafanyao e maraya wa Komori, mimi nafikiri hama eka ngamlaani, ngamdjo trende laani le jeshi la twaifa ikao lenda ladjila ze tsunzu, watsorenga mipvawa huma huwenda walima pomme de terre wadohula, pvo watsona mana yahao harumwa entsi yahatru, wabuliya gozidi yarenge entsi yahatru yeke zo sheri, no ngari amino kuwa na Wakomori mamiliteri, ro walo na gradi, ro walo na baki, ro walo na ilmu, wende warantso wandru washe hao no wana wahao, wende ngwapvitsao maesha yawo tsunzuyu, bure, vidi yentsi ngedjendao. Apvo ndo wome ngoni mwandru wa mwandru ikao ngari wariho djukuma, mana wome warenge ntsi yahatru, wayinika Azali yene famiyi yahe ya Mitsudje, rirudi tsena riparo mdji wa Mitsudje, riwambiye ukaya, eka wandru ngwaona mwana hadjuha moyo, wandru ufanye zifanyiwao, wandru ufanya mbingu wa mtiya. Sha kena udjo ukiri, wo mdji wa Mitsudje riwapve nafasi, wabule Azali yateze Komori, Komori kamili, yateze sheri midji ya Komori, neka na ndapvo yenda yawateza sheri. Yaka ulazimu yatiye pare ya Mbadjini hata waswili Mbadjini, yenda hata ruhari ya ho mdji wa Mitsudje, yayungwa mbili mbili, ile ka ulazimu le djidji la Mitsudje ho utukufu wahao, wadjione ukaya ye bwana woyi ngusisoma dzaha, nguwadharau, ngudharau ye Komori. Ya pvili, riparo wana wa Komori hama nde zarongolwa yapvo ukaya, ika kutshe katsi kudumo yiha. Rangu ye militeri yahatru, rangu gendarmerie, rangu polisi, rangu jeshi la twaifa. Kalitsuona ze ndrongoo ikao ye mabani hao wazifanya wengine, warenga ze dhwamana zahao na imo na imo hata ze ntsi zahao, ye Mali ya pvasa wesa Waturuku, ye Farantsa, wailo ne maesha hao, ha? Donc, izo ndrongoo zo zontsi pia kwatsina matso waone zidjiri harumwa ye dunia, na wakera ndo wana wa Komori, wadzubuma pvarani bingohi, watsolani le suala linu, lokana we masupporteri warantsiwa, wa wandru wadjitoleya, watsindza biye zahao, sha izo sirikali tsi ndo waka watsindziya. Iyo mvio yaka humrwa wayende iho, kuyo yo kana ziri 200 hwenda. Ndaye no wana ne fami kwadjatimizi wandru 30, ha? Sha waono ndziro hotiya wandru djana pvo hari yapvo wadungane nao, wende, wende, wende waremele kotsi, ili ze ndrongoo zike na bashasha. Wala ikao walo iho. Wananyasi majirani, washangiriyo ka ze ndrongoo zinu ngwadjo zirenga ame. Ndo sida wanu wananyasi wa Kameruni. Sha nyi nde kutso wapvuwa iho no sisa madzaha. Wendelewa. Naam. Apvo nge apvo ngasi harumwa mswiba mdziro, Mnyezi Mungu ngudjo vukishe ekipu yahatru, yavukishe wana wa Komori ikao waka pvondze, waka harumwa nyumba ndjema, na wandru washe wema, na mishahara mema, no waituruku, ili wende wadjuse Komori, ile wende wabelilwa ze nyafwaku ne ze nyigangi, ngariombo Mnyezi Mungu ukaya, kana udja yarenge mndru mdzima, au yarenge kundi dzima sha gwa ndzima, shike ajali na milioni za wana wa Komori ikao, ngariswalio no omba ze dua, Mnyezi Mungu yadjaanlie ekipu yahatru, yihundre kupu, au yende demi-finale, ba ze ndrongoo izo zo mbili yo furaha, raha no kaya match ya mwando, match ya pvili, itswamba gozidi yarwe ze nyoha ne ekipu yahatru, warenge voli ze ndrongoo izo, Mnyezi Mungu ngudjo zidjaaliya zipvire ndo, insha Allah. Marahaba mendji mwananyasi Sagafu randzi la iho Marseille. Ngaridjo para e mwananyasi ikao haripara pvanu. Maître huripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Badruddin. Maître, usiku wa maudu ye ntsi yahatru ngendo yandzihwa harumwa ye tarehi. Lakini, Wakomori ngwadjuzisao ye présence ya Rais Colonel Azali Assoumani, ndaye ne midrede ikao, habali yo wandru wahe, haukana Msaidie hala Bangwa, Afretani hala Djimlime, nana ngapvo yala Mbwangoma, bon, raha karitsudjuwa male yenda iho ndopvi, mwananyasi Maître ngana mrongoo. Usiku wa maudu, ye Komori ngendo yandjia harumwa ye tarehi. Madama, ketsina maana ho président dju hende Cameroun hende harimwa mpira ndene famiyi yahahe. Namnadje, Maître? Au kawotsi mndru fikiro yentsi. Ibidi yelewe ka harimwa ze nkipu izo, pvanu ngoni ma président harimwa ze ntsi zahawo, harimwa ntsi 23 djau hau. 20, naam. 23. Ba yapvo ngono yende président yahenda, hau kawotsi mndru fikiri. Ligiri la kijinga. Sema Cameroun no ngena hakika hende harimwa nkipu, parce que wende recevoir. Hende recevoir, naam, Maître. Hende hadjungu apvo nde naye. Harantsi wala masupporters kulazimu watine watoto bashasha. Djeze nkipu zilio harumwa entsi. Sa mimi amlaumu watoto wanu, hauka za maudu tsoko bidi wa budo nga ko, ndo aregeze mbwana tu dingoni. Hauka ilibidi welewe ukaya, wadzadze wawo wadeziwa, wadezwa ndawo. Handani. Naam, Maître. Hauka kuona pvo yakagusa mvio, itsoko bidi pvatsu wabuha wandru 200 wa mdjana, ya watiye harumwa ye. Ba ishe ndeze famiyi zaho wala wana wa ikao ndo wa représenteo yentsi, si wona, harumwa ze ntsi zinu, owendao harumwa wa représenter ye Farantsa, Ze famiyi zahao zo uparwa, ze famiyi zahe ze ekipu zila zo uparwa, kinyume nizo Colonel Azali Assoumani ne sirikali wahe wafanya, wafanya kinyume, ba hata zila famiyi zaho wana, walio masiwani, hoka watukuziwa, ba ndo wana hao, ngwatukuzao yentsi, ili wende waone eze juhudi. Iyo tsi ndiyo, izo tsi ndizo sirikali wafikirio, maître. Mwanama Uzali, 5 sur 5. Endelea. De mana kadha nwambia ukaya, wandru walo Komori, mamdjivi wezo wafanya, parce que wandru walo Komori waramba uka tsi bien, ze ndrongoo zendao normal. Apvo mi ngamdjibu upande uwo. Naam. Hauka udjo hamba le Msaidié, bale na wala udjo hamba na Fakira, ndo yongo na mradi. Ha? Ukada tabonyeze mali zahatru. Ha? Watutuka kwa mpirani mau, watu kwanza wangalia tushe matsu wangalo turbini, kwana wana mdru katsi mbaba wa shonga na mdzadze wa shonga. Wana hao. Namna je, ketsina taba mradi, yo, ntsomba dua rishindwa, sami ntsuona mavumvu djana, hako watoto iko bidi kego, wadjuse matso, waona ze tricot za vert. Waona ze tricot za vert, waona wandru watiniao ze bashasha, nende ko utamvu, nde ko utia shime nani. Nende tao bashasha kako djuse matso, alo le vert, alo le vert. Naam. Ono, sako djoko ndo waona mba madzi na itso, mba dume yabo, kisha tamba mana. Maître. Sako djoko bidi welewe, zike msomo welewe ukaya. Naam. Wala président mba nukaya, mtsende, ba wotsi président. Hako ka président itsuko bidi, mali zahatru wazimenyao, na tsonga ndru 200, ya watiye, ili yende mbabe, aride mbabe matso. Naam. Wende wa undro turbini, dayo nawo. Sa djo wendele pvenu, Msaidié, Fakiro Mdadabi, na tijina babina na mdrumshe, no. Mgiga, ngapvo député Mgiga, tsena baye, wahe Itsandraya, wabaliwa. Tsono Mdigo, wala tsono Mdigo, wabaheziwa wende, wata tsi mdrumshe tara mfiya ya bashasha u. Wono hao. Sa mimi ngamdjibiwa, akondo lo Komori, warambiwa kadha ndrongoo tsi wa bien, ngazendao normal, na ketsi taba mradi. Na wana wa Komori kawa vaye vert yahatru, wondri ya ula. Ye raisi mwananya Mbushini, usiku zadjiliye Bushini, riwono exemplarité ikao raisi wa Bushini haifanya, hauka hafrete avion makhsusu, watolwa ze mali zahe Bushini, zirengwa zitiwa marakiyo, ili wende wasaidiye, riwono emaruda, haukana ye ekipu ya Bushini waswili hata quart de finale, heze juhudi nele ndanzi nele kiyo, laho owa Bushini. Voilà. Emana hambia ukaya, wo président ufikiri ntsi yahe. Hauka ze mali, zo zahe marayi, zo zahe population ya Komori. Ibidi mahe, yelewe ukaya na ntsorenga avion ndzima pvanu, iwatiye. Iwabaliye wende wakentsi ula watiye bashasha la hawo iyo. Hako ndingoni yaheyo. Sa Mngu nadjaaliya wana Alliance shiye wolo tela doka ya tsohe ya one match, insha Allah, bude na wadi ya. Subhanallah, subhanallah, maître, marahaba mendji, marahaba mendji, maître, pvo wadjitamka harumwa mpango watru wala wenu mpango watru dungu ngawendeleao mpango makhsusu rimwambiyani ya ukana unu mpango makhsusu wahusiana no mdungano wahe équipe nationale. Ngaridjorenga omrango rinike mwananyasi Mradjini. Mwananyasi Ripara, salam alaikum. Alaikum salam. Namba za masiwa sina sina lelukezi. Ritsurorwa. Mwananyasi karurwa wa, ngawana mrongo. Madama, dazila wizo. Ketsina maana. Naam. Ketsina maana Azali udjo haende Cameroun. Naam. Hauka wande ngombe ya wende, wakenda harumwa ugangi, wakenda harumwa matshi. Sha hazamba, hazamba. Marahaba, mwananyasi karurwa wa, dakika mwananyasi karurwa wa, ngaridjorenga mrongo rinike, mwananyasi tsoyari para. Mwananyasi Ripara, salam alaikum. Eze mawasiliano yangu hayo maili, sha ngaridjorenga omrongo riuredjeze e mwananyasi kawari para pvanu. Alaikum salam, mfanyi hali. Salam, habari za masiku kwezi? Salama, wa mnono. Salama, ngasina sina ndo kwezi. Ah, Papa Sharafu. Papa Sharafi, ngawana mrongo, osiku wa maudu yentsi yahatru nde ndji harumwa ye tarehi ya ulemengu, ye tarehi ya mpira ya mndru harumwa le bara lahe ye Afrika. Délégation makhsusu, yidjusilwa ne mhuu wahe daula, huwaswili Cameroun, hunu we masupporters wahe Cœlacanthes, watsaiha Moroni na Marseille harumwa zentsi za ulemengu. Ngawana ulemengu, ngawana omrongo. Ewa, mimi izo nakahandza neleze unu msuba mhuu. Endelea. Uka msuba uliyo, emaraiya kwatsoshelewa hata. C'est-à-dire uka ze mali zahe daula pia ngazishinda harumwa wana wao hawao. Enda wangaliye, sawa na kama wangaliye per diem ya ho wandru wa koro hapvala. Wadjoli pvasamba, wa ndo uliyo, wa una 2 ans, ma contractuels kwadjaliwa. Ndangali hata mwana wa rais. Hambali mwana mshe. Ngwahipvendza, ngwahipvendza. Ngono bado. Ba ika undo uswanta wangaliye. Ngoneka exemple ndzima, Bushini. Usiku wa koro, hauka, niba, ekipu huru, tsana zama na ekipu ya Komori. Ba hi Bushini, watsorenga avion, wabahize ma supporters. Yele lomba kuma député na ma ministre, ewa nuko ndo sahe. Engwa na faida hindri, yaani, zilizo ruzisao, ye faida yahe, ye délégation ya wandru mengo na mengo, wenda harumwa ntsi ya Senegal. Tango ntsi ya jeunesse, harumwa ekipu, kwa ya tsohandziwa. Ima conseil wahahe, wo kwatsina haja. Wo ngwandzo wale Ngazidja bahi. Yo aibu nkuu. Regarde un peuple qui sont en train de crever. Watswata mbe ngwahula, watswata mba hindru. Ngonelewa, ya djuhe ya bale wandru. Ngono mali. Pvanu ngaridjo rielewe, ngaridjo rielewe, ngaridjo. Walo samba, pvanu wasuliwa hata pendant 2 ans. Ngaridjo rielewe, yokana ndo mara ya mwando, yentsi yahatru, yapvo nge, c'est normal, ye raisi yafanye déplacement, yende yatukuze. Ridjo hwelewa, sha, ye bayi délégation ya irwa waila. Ngiyo na faida badala yahe masupporteri. Kedjaka ulazimike harwa masupporteri, wende waonesa ila amour. Bahi, naam, apvo ndo angalia à peu près 250 supporters et dépenses totales ya hawo. Ni masupporteri wa wata wadjodjilibe shahula. Wadjodjo ulala rwa ze parc. Wo ndo vacances nde watrende, nde wahale, wakule bahi. Kwatsina haja ne ntsi. Wo msiba mkuu, katsudjiwona, heli ye ntsi pvanu ya lebeleya, sawa, wa bahaye lelo wewe. Ntsudjo subuti wa voyage avec un passeport comorien, tu seras fouillé jusqu'à le slip. Ya rantsi ze tabu zila pia haida za. Yo mbulo na ema ministre wala wa rantsi, yende one rais Cameroun, ukaule Amada, ya Amada ya sukari. Président Cameroun. Donc, je suis au Sénégal, c'est le Cameroun, c'est le même cas, Nazali. Sha arudi tsena hende hairotso harumwa ye discours yahe hairotso ngiyo sibabu rikaushiwa no watrangazadji wa ulemengu mkinishiha harumwa ntsi ya Kameruni iritiye taradudi. Endelea. Izo ndzo uhambia apvaha. Wakera, tsena ngamremercier wandru wadungo hupara. We préciser. Tsidjo handza, ye parti Juwa, ye parti ya Mamadou, ye parti ya Mwinyi Baraka, leo warenge décision, warilemewa na mabundjiliyo. Rilemewa na conférence de presse, yentsi tsi lembele yo kahari ya hundre ya pvala, yentsi isayi nuku, leo kapvatsi mwana mrayi yo ngesu mtsambe nguroho. Huoneza miraho aéroport, huoneze détournement de fonds zifanyishihao, huoneze ajali, ukale leo kapvatsi ngesu mtsambe ka ngondo ulara ndo dare fanya ze commerce za tu Dubai. Wadjuhe wadjube, waripare ridjube, on est fatigué. On a une conférence de presse qui donne rien. Lazima ngani yabo ni même média, shango kwa sumsona kabla kwa samono ngo. Mimi ça fait presque depuis 95 que moi, ye parti inu, shaka mono kaya ngasuhao. Marahaba mindji. Madhwamana he communication. Na Mwinyi Baraka kwasufanya hazi, ye madhwamana he communication. Hazi. Ngasarma le suala la mpira wa mndru, le suala la. Le suala la mpira wa lazimu, ze parti zinu zi critiquer. Ze communication wafanye rapport, benu tsi haki. Esi, leo zadjiro aéroport wandru welezao. Leo ngapvo wandru watsuliwa, ngapvo wandru watsuhula. Il faut compter à peu près presque 250 millions de dépenses harumwa ntsi ritso produire ndrongo. Yake nda yarende hata maluwa na ene mdru. Eba ministre wandru wakwenda wasahe ndrongo hindri. Ema le ministre de jeunesse et des sports, yasupashiya nene masupporters, oba zo champions, wone oma bareni, sabari hindri. Sha ye tapashiya uhama haparo umanikwa madjuna ya mali ya djene Komori. Shele mbapvi ntiti liyo, ngondo hadjwende madjwe, hamana zifanyishihao. C'est dégueulasse ce qu'ils font. Entsi hatru nge tabihawo, hasubabu ndizo. Wanadamu yazasiwa, katsi, wandru kwatsu mwandza, wandru wale mwanaye. Evo ngena nenda mo mpira, nivale shati la pasi, ndena lolenga. Marahaba mendji mwananyasi. Marahaba mendji mwananyasi, wadjitamka ngaridjo rongoa mrongoo rinike mwananyasi. Mdru adjina mwananyasi uripara. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Habari za masihu. Habari za masihu. Wa mwema. Watru sontsi. Ngasi ndasi na ndo likwezi. Na ndururu. Sha mi vite fait. Naam, endelea. Mama Tshibani, tsikwanza nambe mna ndrongo muhimu, kauka dja souligner wao yaka danger, mwa équipe, pvanu Gazali habaliya, besho ati maboyi yahahe, yo affaire yahahe, mana mapesa tujoweza fanya hwandzao. Sha le danger yavira, wavira, wasabala ndo wasarma majoueur mwa entraînement, na wade ulio unu, donc ça m'a fait peur. Ni tabisha woze nongo ye geste yavira pvala, wada wa mili majoueur. Wambo la geste irresponsabilité, pvala kwadja tundo wangali wao wade. Ma responsabilité za dunga woze ze mali na izo mndru fanya zwandzao sha mweni voyage santé inu. C'est difficile, voilà, ne mali una kwanza ni suri kalibaraka. Marahaba mendji, mwananyasi, wadjitamka. Marahaba mendji. Wangalizi watukufu wa Facebook FM, ompango watru dungu, ngawendelea ye makati yanu, ngaridjo redjeza ye antenne, randzi nda iho Yaoundé, pvontsi dju ya Cameroun. Wa ekipu ya Komori, mwananyasi Hamza, ngariona mwananyasi, au watsabuhadji wa ekipu ya Komori, ngariona watsabu waisa wadzubu ho shiwandzani, ngariona mwananyasi Yasin Burhani, wontsi pia waisa waswili, ngariona Mohamed Mshangama, wontsi pia waisa ngwandjiao harumwa eshiwandza, ili hawenda wadjiandalishe hawa manaundro, ili entraînement inu idje ishinde idjibu ye mahutadjio ya wa Komori. Haizo ngadjo subiri rambe ukaya ze ndrongoo pia zihisa ngizo tayari harumwa wanadjana wa Komori, ili washinde ye mfumoraru hwandza he Rabbil Alamina wadje wapvahane gavana unwanyao. Eshiwandza shinu shindru tsi nde shiwandza ridjoka utsabuha zintsabuho e mfumoraru, sha shinde shiwandza wadjoka hudja wafanye zi entraînement. Watsabuhadji wa Komori, enusu wahao tsao ngwandjiao harumwa eshiwandza, ili hahudja wangariye owananyao, wadjiandalishe hawa manaundro, ili yele djio la leo, e entraînement idje ike jadidi uhusu owanazidjana wa Komori. Ngariona mwananyasi Ben Jadudu, ngariona o mwananyasi Nadjimu capitaine, ngariona mwananyasi Sfai Selemani, ikao Sfai Selemani, woyi pvanu zambao haisa hatsaulwa, nge miongoni mwa wanazidjana mfukare, wahe le bara la kiafrika, ikao watsaulwa ya ukaya nge bidi yu, haini mndru ikao ngudjoka utsabuha neina kitu ndzima harumwa wanazidjana mfukare wanu, yado tahadharisha owanazidjana wanu. Haizo inu bahati nkuu holiho, e mwananyasi Sfai Selemani, attaquant wa ekipu ya Komori, utsabuha harumwa entsi ya Belgique ho Courtois, hatsaulwa ya ukaya nge miongoni mwa wanazidjana mfukare wa hodari, mashababi, ikao ndo wadjoka utsabuha e Coupe d'Afrique des Nations omwaha unu. Apvo nge ngadjo subiri rambe ukaya, djitihadi ndo na Sfai Selemani, hauka pvanu zambao haisa hatia magoli shenda harumwa e championnat sha Belgique sha première division. Ikao championnat isho ngisho miongoni mwa championnat idziro shahe le bara la Europa. Apvo nge ngarimwambioni ya ukaya, ye mfumoraru, insha Allahu Taala, ye djitihadi djome ifanywa ni mwananyasi Sfai Selemani, na holiho watrangazadji wahe dunia, wahisa wamtsau ya ukaya nge miongoni mwa wanazidjana mfukare, ya bidi yu, ze équipe adverse, ikao waparisa mnaidjana mdzima hama ndoyi, wafanye hatwari. Nana udjawe mwananyasi Elfard Ben Abouhan, harumwa ekipu ya Elton Rouge ya Belgrade, haonesiwa harumwa watrangazadji wahe le bara la kiafrika, ya ukaya ye djitihadi djome yalo nayo harumwa entsi ya, harumwa Elton Rouge ya Belgrade, ngudjoshinda yafanye e différence ya rôle ye entsi ya Komori marunda. Nana wadjau e défense ya ekipu ya Komori, pvanu zambao, haini mndru ikao hawaswili harumwa entsi ya Cameroun, hahisi hatanabahi ya ukaya, watrangazadji wahe ntsi ya Komori, waonesa ukaya, ekipu ya Komori yamba ukaya, inde petit poucet, sha wa Ngadjorenga nambari tsanu ikao ipara, ye makati ndanu, ye mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Habari za masihu, wasina ndo bikozi. Claude Paris. Mwananyasi Claude, mpango makhsusu usiku wa leo inu, e Komori ngendo yandjiye harimwa orodha no nkade wa mwando harimwa itarehi ya ulemengu ne tarehi le bara la Afrika, usiku wa maudu. Colonel Azali Assoumani ne sirikali yahe ne fami Yaoundé, ye masupporter wahe ekipu ya Cœlacanthes, watsaishiya Moroni. Mwananyasi Claude. Hama nde hali mzambao yapvo, harumwa emipango ipvirao pvanu pia, wo mpango unu nguwo muhimu usiku wa leo inu. Ndiyo. Wana wa Komori rirenge mrongoo wo rudunge rudjuwe namna ya kando entsi yahatru yendao. Ukaya entsi yahatru ye namna yendao pvanu, ngapvo baadhwi warenge ukaya pvanu haini mndru yatrende ya kungumanyo. Wola yena akili, hau wola mndru ufikiriyo ulona uwezo wangaliye ho wandru wandzo wende. Sha si wahandru meka rudandza rangaliye ye comportement ya Azali. Ngarihundrao ukaya Azali hatrende yale le twaifa la Komori. Sha Azali nge hama mwana mtiti, urohorwa uzingarwa mhono yamba ukaya djusa pvalo kaze pvala. Ketsina zaho mpira unu pvo yadjo haenda hula, ritsudjuwa hula ngaridjo ingode yafanye dje. Karitsudjuwa nde kaya nge ngurongowo, nge harumwa discours, ngutowo discours. Karitsudjuwa nde ka nge msiri. Heni pvanu Azali yaliyo kotsoka shonga no tsovu. Halafu ndo ndro si wana wa Komori pvo rakana muhatara wana ndrongo dja zinu, leo radjo kodjifaharu kaya ngasidja Senegali, hau ngasidja Bushini, hau ngasidja Morisi. Wavumbulwao harumwa ndrongo za mpira, halafu rende yamba président Mkomori, hadjuwa hende pvala na pvo karidjamba rende demi-finale, hau rende finale. Hatsodjo djanga ni yokaya, epvanu zentsi zilo pvala pia, kaba, zentsi zila kazi. Yende président wahe Afrika, yadjuha hwenda pvala, na pvo ngapvo ntsi za Afrika ikao, indo mara mwando, wakahenda harumwa compétition ila, karidjaona mawaziri na délégation na famille mahsusu wadjuha wahenda. Mwananyasi Claude, rienshi harumwa yentsi ya Farantsa rilio inu, wakati wa Emmanuel Valls, ikao haka waziri wa handa wahe ntsi inu, wakaurewa ye match, e coupe finale yahe Europa, ikao ye Farantsa yikahura, ndaye na ndzima miongoni mwa ze ntsi za ye Europa, Emmanuel Valls, bila shaka hawakili ye Farantsa, harumwa ye avion présidentiel, yaka yaibalia, avion ya waziri, yaibalia, ye mwana wahe haka harumwa ye match iyo, sha ye aller hadungwa avion mahsus, avion, ani, commercial, ye retour waka place, hapvahize mwanahe. Ntsi ikao ngiyo na sharia idje ifanya skandali, ya ukana harumia le bien public, harumwa ye famille. Ika wadjibu Emmanuel Valls, ye madéputé washindana, yalipve ye place yahe mwanahe. Iyo ntsi ikao ngiyo na sharia. Kinyume yahe ntsi yahatru. Colonel Azali Assoumani, harwa we mdrumshe no wana, ragara tridja, ne famille no wakaribu, ili wende warumie ze mali za daula, harimwa o mpira wa mndru. Eba, kabla ndzari tanabahi harimwa suala hama nda linu, na hunu wahandzo renga mfano wahe ze ntsi rienshio inu, mwananyasi Claude. Eba uka wende harimwa entsi ya Cameroun. Na hunu waka ulazimu wende waro mpira ndaone majoueur wahe ntsi wa Moroni, si wone jitihadi yahe masupporter wahe ntsi yahatru, ikao wende wakutria entsi ya majoueur wahatru nvu, waware ntsi pvondze, waware ntsi Komori, eba ngiyo na fasiri hindri, mwananyasi Claude? Kaitsina hata fasiri. Sha ye mana itsina fasiri, ndapvi yakaya si wana wa Komori, karitsudjuwa isho ritsaho, karitsudjuwa ye fasiri ya ntsi. Ani karitsudjuwa esha hatru, si wana wa Komori, kari ngasina afumvu harumwa yentsi yahatru. Naam. Yenge inu ntsi, inge Komori, ila ntsi yakaya hena mdzima ngufikiri ukaya pvanu ngamina fumvu harumwa entsi inu, ila tsi ndrongo ya djokiri. Naam. Wala beshwa tsi leo, sha beshwa mau, beka hatso sa pvo ntsi ngapvo sharia, iko bidi yende fungeni, eze ndrongo yazifanya zila, katswenda hule, ndrongo ya djwamba hauwa, hauha, eza dja wasa. Sha nde ze ndrongo za leo zinu, za husiana no mpira. Hadjwenda fungeni, hadjore rembourser ze mali zila. Sha nde nge si wana wa Komori ngaridjuwao esha hatru, si udjuwa uda esha hatru. Apvo zinu katswandziwa, ukale ngapvo yezi, ngwana yezi, zinu katswandziwa harumwa mabuku, maudu mkinisha djezi tsaho après. Idjo mkinishiha, idjo mkinishiha, Badru, sha pvanu ritsidiwaza, ukaya heni ya hadja, yetso fanya piri heni ya hadja, heni ya hadja. Sha wo mwe, heni yakaya, yetso kana mba direction, hau hadjuwe namna yorongoza bani hahe, hau hadjuwe namna yorongoza ndrwa ili kwa yadjuwa mba population ya kamili. Ba hata ngamwona we kana ndepvo nze ngurongowo, shonga no tsovu. Na nde zadjiri leo, na nde zadjiri leo. Ani, apvo izo nde zila nakandza no hadi yokaya pvanu, si ojimlifu hatru si wa Komori, kari hapva ndraba ukaya Azali nge mwi. Pvanu warungwa muka pvanu ngaremo yezu, ka pvanu leo ngotsaho hiri, hau ngomtsaho hiri. Nishirende uko mi ntsina maarifa, ndjasoma. Marahaba mendji mwananyasi Claude, ngaridjo renga mrongoo rinike mwananyasi mradjina hauka wandru ngwao wendji, ngaridjo tsaha samaha, uliyo ili nyingi wo ndzima, no wandru ngwao wendji, eka ze dakika 5 zitimu, rinike mradjina mrongoo. Mwananyasi uripara, salamu alaikum. Wa alaikum salam, mwana Badrudin. Baraza masi wasina sina ndo ilikwezi. Ngo halisi leo ni mwana Yosef Din Tanshiki, ramzile hunu Paris. Mwananyasi Sefdin, ngauna mrongoo harumwa mpango watru wa leo yi. Mwana Badrudin, ngamwamini ukaya délégation ya raisi Colonel Azali ne janibu yahahe, haudjihundra ipvo Yaoundé, kiheka na fasiri, ikatsi ndo minimiser na upvuwa sheo ye swarafa yahe ntsi yahatru. Endelea. Sha raha nidjo katsi onese masikitiko yahangu we délégation ya Colonel Azali. Ndo tsaho wa Komori ikao ngaridjondra hunu pvondze. Randzi lo usiku wa leo unu, ani zila mapesa ikao ngarilipvao harumwa télévision ya daula ya Komori. Anga amini ukaya kayi, mi ntsona waswila hukale ordre de 7 euros hena mwezi, relipve télévision ya daula, na ze besoins za hatru sa wandru ikao ngasi hunu pvondze, karitsu zihundra. Haukaya, leo ndo usiku wabidi ye télévision ya daula, riwone uka ko ngasina télévision ya daula. Sha leo Azali Assoumani, nene jamvi lahahe, wasubutu wapvweswa harapvasha he yentsi, wende wado tembea harumwa voli, yonda Yaoundé, wende wado zine namna iyo. Mwana wa Badrudin, ngamparo wanama ikao ngwadjundro pvondze pvanu. Hena mndru ikao ha abonné télévision ya daula, ya désabonné randzi lo usiku wa leo unu, riwone ka kweli, ye Komori, wananyasi walo masiwani, ngwadjo réveiller ze mémoire. Ngwadjo ambe ukana undru wakati, e Komori kwa lazimu ifanye solidarité ne population, baanda kwadjashindo baliya ye maranya, hwenda Sénégal, hwenda Cameroun, sha ika ulazimu ike télévision nationale, ike sirikali, wa mettre le paquet wahulu eze match, tsi nde ze match pia, nde ze match za Komori bahi, no ili owalio Moroni wadunge djana ha djana, izo ndizo wandzo wambe. Badrudin, tsobe ko sikole, tsika udunga ouverture, tsika udunga hata ntsudjua mbele téléphone ya mndru ya kangu. Facebook FM, Facebook FM na RTMC na RCM 13, ani, pia wakayapvo. Voilà, c'est ça le problème. Télévision ya kinafsi ya, ani, RCM 13, Facebook FM, riwono Joe Mix, wondo wandru le, wale match. Na hunu ngapvo télé zili wandru walipva mapesa. Naam. Ah, ani, vraiment, ngamparo, mimi, le twara mwana ntsu lile Azali, nganiliriho wandru ikao ngarienshio hundani rilipvao hena mwezi télévision ya daula. Okana si wandru kaweze huzinu, sheka tsi ndasi, wallahi, Badrudin, eko wandru wadjo kena mna ino Badrudin. Marahaba mendji mwananyasi wadjitamka harumwa mpango wahatru. Wala wenu wangalizi watukufu wahe Facebook FM, ompango wahatru udungu ngawendeleao ye makati ndanu ayo ngaridjorenga omrongoo rinike mwananyasi mndru adjina ikao haripara ye makati yanu. Ngaridjorenga omrongoo rinike ye mwananyasi ikao haripara ye makati ndanu ayo. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Nambari za masiku kwezi, asina sina leli kwezi. Ngami ndanina Papa Aymar. Papa Aymar, ngauna mrongoo harumwa mpango wahatru wa leo. Naam. Endelea. Namtsaho ndjibu le suala ikao ndo Azali, ya baliya ye famille yahe hwenda Cameroun. Endelea. Ili yende ya wakili ye Komori. Kadjaka hwenda wakili ye Komori, ha wakati ikao ye ntsi yahatru, huzamba yapvo ka Manuel Valls hahukumilwa, entsu yahe mwana hahe, leo, karina, leo Komori kwana udjuwa wahukumu famille, ukaze ndrongoo izo, sha tsoneze tsodjo fanyishiha, ndo ke ntsi yahatru yo msiru. Ngende sawa ma msiru. Enge yapvo, haina ndrongoo ika. Ewa, mwandzo wambe ukana pvanu walo Komori. Ngizo harumwa banda. Mwandzo wambe ukana walo Komori ngwao shamba. Enge eka haro famille, eka haro wandzani, izo kapvatsi mndru djo amba tsi ndizo, ya hukumulwa mndru, awo shawo hoke ntsi, ngiyo harumwa banda. Ngedjedao. Ani pvanu ngasi shamba, mwandzo wambe ukana walo Komori ngwao shamba. Komori ngasi harumwa shamba. Ani rengwa make, kapvatsi pvanu ikao, ani, na haki wa pvatsi djau, haukaya. Député, harimwa scotch, ministre, harimwa scotch, hakimu, Cour suprême, harimwa scotch, yapvo, entsi ngedjendao. Ngapvo, inde mana kafanya taratibu ya wanaume. Entsi yahatru yo hama, ngiyo hama mndru ndo mshanani, djweno mshanani, reka honeha, reka kadjoneha, hodjo samba, ho kando ntsi pia, wale wa scotch. Ngapvo suala dziro, ngapvo suala dziro mwananyasi, le suala la ukana, e ma joueurs wa Komori ne staff yahao, ne fédération, wende harumwa ardhwi twahirifu, ili wende watawasali na Mwenyezi Mungu, ili wende watose ye alkanda, sawa ne maislamu kamili, waombeze dua, hunu Colonel Azali Assoumani ngono zindru adjina, hapvwa Msaidie yende Bangwa, hapvwa Belu, hau Djama Belu yende Male, hapvwa mndru adjina, ani yende Mbwangoma, ani ye nge harumwa ze Talmalandi, ne ze Falmalange, ani na yanu mazati ya kaki. Ilo tsi dzahala sa tsena la siha. Ilo, izo ndrongoo ikao yeye, hesangu za budu, ha wakati ikao, warumishi wahe, harangwa mwani, yewo, apvo kapvatsi ndrongo ikao ngaridjoka uono kapvo tsi nde namna iyo. Hokizo ndrongo ikao, ngozabudu, harudi hazamba ye ekipu, Cœlacanthes. Komori ukana mtudiliye, ba, ngapvo pvanu maudu, pvaridjo henda, ili muhundre, yapvo si katsiwa, katsina pvanu ngekao, ili bwalaliya. Ehe, ye silence ilo naye maulama u. Ye silence ilo naye maulama u harumwa le suala linu. Yaani usiku ngutsoteza na masuala ya dini na masuala za haramu, ngutsozirenda halali. Ye silence ilo naye maulama u ya dini na masuala. Hauka pvanu mzahaula hanywanyi, mzahaula hanywanyi. Kapvatsi, kapvatsi, Badrudin, journaliste. Endelea. Kapvatsi mwalimu, kapvatsi mndru yasoma Komori, wandru wawontsi pia wale maskoki, heze nyoha. Marahaba mengi. Kapvatsi mndru yasoma, hoka djana, wahamba ukaya, Sambi hatru yashiya, na pvo leo, ngarambao ukaya, Mtrume Isa, ye kafiri. Djana Shamwini, havoriza suala la kihistoria, hendo shingiwa. Ele daho lo handu zahe, wazingizi waneni mndru yamba hazingara shiyo. Eleo, eziyo, imana tsubulo le wende, suala madi ya hama. Ah, ola Shamwini. Ngaridjo ka pvanu, sontsi pia siwa mwana wo siku hama leo, woidi, haina mndru, hahulete maya, haina mndru, ngudjoka pvaze mwane masuya mndru, ili rihundre ye faida he Komori, na pvo wandru shina, ndo wayundrao, heze mali zahatru, heze nvu zahatru, ngazirengwa ze tsamba za pvontsi, ze roho za pvontsi, kantsi, ripvare mihono, ridaza. Enge yapvo ntsi ngedjindao, oka ketsina sharia, ketsina député, ketsina waziri, ketsina mndru yontsi pia, rikafikiri uka le we Komori, ngwadjo henda Cameroun, he dhahabu yapvurizwa à l'aéroport Charles de Gaulle, ayi, hahaya. Rikafikiri uka leo, beshe mvuli kume. Sa zinu, sha djuse yahahe, imbaliya, enge yapvo, ndjakana zindji, tsikazana pvo ukaya, e Komori, ngiyo baanda. Hata, hola djaishi, hola tsi djindopvi, kaitsina mndru ikao, ngwitundo, hata hata. Marahaba mendji, mwananyasi, pvwadjitamka harumwa mpango watru wa leo inu, wangalizi watukufu wahe ye Facebook FM. O mpango watru dungu ngawendeleao ye makati ndanu wayo, nga mwananyasi ikao haripara, ngaridjo mnika o mrongoo ili pvahe yadjitamke ye makati ndanu wayo. Ngasi banda. Apvo ndiho mwananyasi mkinisha ukana, asa djitakalisha Mungu, ngaridjo urenga o mrongoo, ngaridjo tsaha tonton, rimnike o mrongoo, hauka rimwambia ukana unu mpango mahsusu wa leo inu yapvo, karina uka harimwa wadjibu ya ubakisha haku, hauka maudu ngaridjo kana mpango mahsusu baanda ya ye match yahe yentsi yahatru, ye match ya mwando yahe yentsi yahatru, yapvo, ngaridjo tsaha tonton rimnike o mrongoo, eka ngena za hwendjeza, ili ridjuwa udjitawakalisha Mwenyezi Mungu, na udomba ze dua, ze dua nazike ha windji, ze dua nazike ha windji, shele o usiku wa maudu, insha Allah. Allô. Tonton, salam alaikum. Alaikum salam. Habari za masiku, tonton? Ngizo ndjema, marahaba. Tonton, ngaridjo kana leo mfumbili, yo tsi kawaida, sha djana rika rilahana ya ukana ngaridjo hondrana o usiku wa leo inu. Tonton, o usiku wa maudu, o wana wa Komori ngwendo wandjia harumwa ye histoire yahe yentsi yahatru, yahe ulemengu, ngwendo wandjia harumwa ye histoire yahe Afrika, ngwaro bismillah, sha ndo shema. Colonel Azali Assoumani, harumwa yentsi ya Yaoundé, harumwa yentsi ya Cameroun, o mdjini Yaoundé, hunu ye masupporter wahe ye Cœlacanthes, wahe ntsi wa Moroni. Sha tonton, kabla ya ridja endelea, ngaridjo rongoa mrongoo rinike, endelea tonton, mwananyasi Assoumani Mmadi. Badala wana wa Komori wende harumwa ze ardhi nyi twahirifu, tonton, ikao haina mdzima ndasi nguhutadjiyo yende yapvo, nguhutadjiyo yende yalale harumwa ze ardhi nyi twahirifu izo, Wende watawasali ne Alkaaba, hunu Colonel Azali Assoumani hamba ngudjo ruma Msaidie Bangwa, yarume Belu Male, yarume Afretani Mbwangoma, yarume mndru adjina, tonton, ngana mrongo. Marahaba mendji. Eza mwando ngasizo shukuriye ne zila jitihadi kango zifanya mkandara kange yabo. Ngudjo rigeza hairiya ni hafadhi. Tonton, ziara ndzirinika Assoumani Madi nge udjo baye, adjonika Assoumani Madi. Assoumani Madi, adjo kubali parma baraka randzi daiho. Vile lo beri, ngana mrongo. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Badruddin. Endelea. Marahaba mendji, usiku wa leo inu ngadjo undjia niko na furaha, shelo ha furaha, insha Allah. Insha Allah. Awone sokaya, Edouard Lomao, nde Mwenyezi Mungu adjaliye ekipu ya hatru itsirege maruvu, insha Allah Taala. Insha Allah. Yo ndo dua ika ungani wa mbiao si wa Komori. Yaonesa ukaya mwanama Badrudini, zinu ngweka ondo zilio siku ya leo inu, zahusiana ne yezi, ikao ndo wadjuha warega, mbio wadjuha wadjo ndziani, waenda wende waingaliwe wana hatru. Wanashe watru, wanu wambele wao ni wandjema, ndio wawasilishe, saka zadjiriwa. Ukaya hena wakati, wandzo ngome djise mwanama Badrudini, bahi, woso kari wazade na watoto wadota na fijo. Ngwahipvendza, ngwahipvendza. Apvo nge, iyo ndo wakati ikao nika bashasha, owandru wakao ureme zongo. Teni wakati ile tarini dihao, latunda mbula ni mwesheleya, ndo tarini kalidjisa. Apvo ngizo ladjodjiliwa. Inge kaya, owandru ikao ndo wakabdazeya mvio iyo, wandru wahezi wakabdazeya mvio iyo wende, watsamba ukaya haina mndru ikao ngudjo shinda. E sirikali ngwadjo humsaidia zihwi mengo mili, harumwa biye, nani mndru adjililo zihwi mengo mili, kalizo zihwi mengo mitsanu, baho wananyasi wadjoko, wananyasi wadjoko Komori, hawundji wahao wadjoka wende, watimia bashasha, wananyasi wakaya apvo, wonu wandru ikao ndo wadjoka waonao, wakati ikao ndo wadjo djusiza hula, wao wadjusiza hunu. Izo ndo zadjoka na maslaha, zadjoka na djika. Sha la zilelo, Azali ngono kaya, ngufanya rengo wanu wao. Ndio anamsaidiye, wende wakete wa turbini, wazimbe ziswa, wao wala, ikao ndo watabuha wone kupu ya hatru, wabaliwo, masupporters, wende wadota le pijo na renzize, apvo ngwadjo kurejala wa hatru, wao wala wehula vuyu, wende wa hatru. Sha, hema la kala mtru na mwanama Badrudini. Neze dua kaula rizobao, no mahali ikao ndo wadjoshidia, harumwa ya Alkaaba ya Mtrume, wabahinga no ambao kaya, Alkaaba ina ikomeya, ngwadjora ndo Komori ha furaha na raha, insha Allahu Taala, izo ndo dua ikao ndo riwombeleao, sha kazadjiliwa ne izo ndo ikao ndo wazali wazifanyao zinu. Marahaba mendji Assoumani Madi, adjo kubali paro amba baraka dirandzi daiho Montreuil. Ngaridjo ridjiza tonton, e antenne. Tonton ngaona e antenne. Yo, marahaba mendji. Za mwandzo ngamtsuku shukuriya ila namna ikao ndo wakomori wadzitamkao ne ze jitihadi zinu, na uba bahati ndjema. Ulipvwa he ntsi, na ula mgabili ikao, alhamdulillah, rabbil alamin, washiliwa ndziya, ulipvwa he matshi yahawo kangwa pvendze. Inge apvo, iza baki apvo, Mwenyezi Mungu ngudjo rihafadhwi, yaripveze khairi, ngwadjeleze, sabu, kwa zibire ndo hata washiliwa umasiwani na mavune kangwa pvendze. Ntonton, wanao nde harumwa ze ardhwi nyitwahirifu za Maka na Madina, sha hunu hama, ye sirikali iho tsi ndiho waliyo, wo ngwamba ukana, wenda uheze nyongo. Tonton. Pvanu ni kwela ntsi ni wanu wandru ikao nde namna rirongoa apvo, wantsi wandru ikao ngwendo na fikira za kutswana na Wakomori. Wandru na ndrongo za kutswana na wao waka, wandru warenge ntsi mateka, wotsi wandru ikao ngwagwedjeyao ukao Wakomori wamefikira, wili nisha, inu grupu ya wandru warenge ntsi mateka, wafanya heni wapvendza sha pvo izo rondondo kwa Mwenyezi Mungu adje ishinde ntsi redjeye Wakomori jimla hawara kisa ngwapvendze. Waparihane mwana eka ngudjo sikina entsi, ulipvo heze twabiya mbi zinu ka, eka nde entsi inu Mwenyezi Mungu ngudjo hafadhwi makati iyo, hauka wandru wandru twabiya mbi hakuu. Namnadje tonton, wandru twabiya mbi namnadje? Nde motsi, nde zila ndrongo ika ngwazifanya, hauka kwadjadunga zila ndrongo ika nde za lazimu zifanyiwa Komori hauka, wandru wadja warenga ntsi mateka. Walazimu wadja para projet ika uzihisa. Surtout nda inu niveau ya pêche, niveau ya lopitali, niveau ya ndrongo ndrongo zindji. Ikao lazima nge wo wandru ikao wo wema. Wandru nge ndrongo zila wadja wazipara. No ili wadjo urahara, Wakomori Sha pvanu pva ngasi harumwa sport, toto, ngasi harumwa sport. Ah, ngasi harumwa sport. Sha pvanu pvasi ngasi harumwa zeno mweza sa ukabo, pia de maisha, zo mbeo ni pva sport doka, Wakomori kao, ngwa bismillah, usiku wa maudu, Mwenyezi Mungu arinde ushindzi, hawara kika kwa renze, inshallah. Na haina matshi ridjo hikabili, ripare ushindzi. Sha pvanu pvasi, ngarongoa sena na zila unikwa he maesha. Relewana? Ehe. Naam. Marahaba mendji tonton, yapvo uliho, naam, leo mfumbili karina huzingara haku, ngaridjo redjei wangalizi watukufu wahe Facebook FM, rimwambieni ukana, o usiku wa leo wenu unu mpango makhsusu, ngaridjo wona Colonel Azali Assoumani, na ye délégation yahe, nana ngamonao ye mwana wahe ikao, ye famille kamili au complet, Colonel Azali Assoumani, hawaswili harumwa entsi ya Cameroun raye re famille. Ngamonao dhwamana wahe communication, namna watsanganyao sirikali, Humedi Msaidie, ne Letengwe, Fakridini Mradabi, na ngamonao Letengwe, ye mdrumshe nambari wa handa, nana ye mwana wa rais, ye mwana wahe mwanamshe, wontsi pia wawaswili yapvo. Mwana wahe, mwana wahe tsu, mwanamshe tsu wahe miswapvo, Ilham Azali Assoumani, ngamonao. Ngamonao. Ye mwana wahe, rais wahe daula tsu, wo nde mwana wahe mwanamshe. Dans la photo de famille, délégation ya ntrendelo ni mhuu wahe daula, wadja ngwaonao ye majoueurs, harumwa ye entraînement public ya mwando yao, randzi wawaswili mwando. Apvo nge wangalizi watukufu wahe ye Facebook FM, rimwambiani ukana usiku wa maudu ye ntsi yahatru ngendeo yandjiye harumwa ye tarehi yahe o ulemengu, sha ribakia apvo nge ndo umba eze dua, insha Allahu Taala, rihundre ye mavuna, rihundre ye ntsi yahatru yandzihwa harumwa ye tarehi ha ndjema, insha Allahu Taala, hata rihundre wakati, insha Allahu Taala, ulemengu wado vumbua ye ntsi yahatru ha ndjema. Yapvo hata mpaka ndapvo wangalizi watukufu wahe ye Facebook FM, ngaridjo mwesani mngwamana, hauka rimwambiani ukana usiku wa leo inu unu mpango makhsusu sha karina urenga wakati mwindji, ngaridjo ka harumwa ye wadjibu ya ustehi izo ikao ndo razifanya. Rikandza ritekeleze mbapvi, rionese, ili rishahidizize ukana usiku wa maudu ye ntsi yahatru, ngarilindao ye ma ambassadeur ikao ndo wawakilio ye ntsi yahatru, eze dua nazike ha windji. Bismillah namna idjibwe, eze dua nazike ha windji, baishe ngapvo wendao heze nyongo, sha sisi maislamu ondji na hatru ngari aminio ya ukana Mwenyezi Mungu hamba, mdjibu. Kassim Abdallah, hatekeleza he namna inu. Ils vont rien comprendre, les Camerounais. On va arriver des morts de faim, du début jusqu'à la fin. On a attendu ça toute notre vie. Si on veut manger avec les grands, il faut gagner. Aujourd'hui, on est des chiens, les gars. Pensez à tout. Pensez que à des bons moments. Vos familles. Si on gagne, qu'est-ce qui va se passer ? Si on gagne, qu'est-ce qui va se passer, les gars ? Ils vont dire les Comores, ils existent. On veut entendre les Comores, ils existent, ça passe par là. Il faut tomber en haut. C'est aujourd'hui, c'est maintenant. Il faut qu'on les tombe. Faut même pas match nul, c'est pas quoi, on les tombe. La Fédération comorienne de football au membre 207 à la Fédération internationale de football. Les Comoriens sont enthousiasmés. Je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime, je t'aime. Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, apvo hata mpaka nda apvo miadi apvo ngelo usiku wa maudu, insha Allahu Taala. Na umba Mwenyezi Mungu, ike usiku wa maudu, ye matshi ya maudu, rihundre, insha Allahu Taala, ili randzihe ye tarehi harumwa wo ulemengu hukana, eka e Petit Poussin ha mara ya mwando, ye matshi ya mwando officiel, ikao nde djoka urewa, eka rihundru o usiku wa maudu, yapvo ngaridjo handziha ye tarehi, ngaridjo handziha ye tarehi ndro, ngedjoka jadidi. Eze djamaa pia salam, eka riwaswili wo mwiso unu suhesheleya ye mwananyasi Abdallah Abdou Hassan yadjikubalia parwa agwa, djapvo ko ye raisi mzamani wahe ntsi hatru, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ye gouverneur wahe lesiwa la Ndzuwani, Docteur Abdou Salami Abdou, Mohamed Ali Soilihi yadjikubalia parwa Mamadou, o hatru suhamba mbaba Nourdine Utsona Sholatsa. Si humdhukuru wadjau raere fami, djapvo ko, ngaridjo mbele mwananyasi Elarifu wa Isiaka Saidi harumwa ye ntsi ya Arabie Saoudite, rimbe unono, rimombele unono mwindji, insha Allahu Taala. Nudjuse matso bila shaka tsangalo wandzaya, tsiwatsashia maghfira, Mwenyezi Mungu yawarehemu, yadjalie ko pvahanu walio ngwao harumwa ye rehema yahe. Yapvo hata mpaka nda apvo, eze djamaa pia salam, miadi apvo ngelo usiku wa maudu, randzi ndopvo saa 3 na dakika 30, ili ridje rifete ye victoire yahe ye Cœlacanthes, insha Allahu Taala, ze djamaa pia salam. Asante.